Yes rero reka nongere nguhe ikaze kuri Zara Magazine TV ngira ngo tuba turi kumwe mu biganiro byinshi bitandukanye aho tuba tubagezaho amakuru atandukanye agezweho mu mikino ndetse n'imyidagaduro cyane cyane yuko twebwe nicyo twibandaho cyane umunsi ku munsi. Kora subscribe kuri no channel nimba ushaka kujya umenya updates z'amakuru agezweho mu mikino ndetse n'imyidagaduro. Ikindi kandi wibuke gusura www.zaramagazine.com kugira ngo ujye umenya aya makuru mu mpande zose, cyane cyane yuko abanyamakuru abahanga bandika kuri Zara Magazine baba babituviriye imuzi n'umuzingo, byose baba babitubwiye. Ubundi wirebere filime yitwa Inzika series, ni filime igezweho muri iyi minsi yo kureba, urayisanga kuri YouTube channel yitwa Inzika series. Ubundi ibintu birushaho kukubana uburyohe. Yewe rero nje mu makuru n'ubundi agezweho mu Rwanda. Imikino ni kimwe mu bisata bikunzwe n'abatari bake, bityo rero bigatuma n'abanyamakuru bavuga amakuru y'imikino se cyangwa bakora imikino bagira abafana benshi hano mu Rwanda ku bitangazamakuru bitandukanye bakorera. Gusa aba banyamakuru si kenshi bakunze kugaragaza amakipe bafana muri shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda, mu rwego rwo kwirinda ko abakunda aya makipe bazajya bababona nk'abafana kurusha uko bababona nk'abanyamakuru. Ariko n'ubundi Zara Magazine twebwe twabakoreye ubushakashatsi tumenya amakipe bamwe mu banyamakuru ba siporo bihebeye hano mu Rwanda, nubwo abenshi bahisemo kubigira ibanga. Gusa hari n'ababivuga, ariko abenshi bahisemo kubigira ibanga se cyangwa kubigira ubwiru. Ubwo rero n'ubundi twebwe se n'ubundi amakuru ko tuyashaka, twabakoreye urutonde rwa bamwe mu banyamakuru n'amakipe bihebeye, nibwo rero tugiye kubagezaho muri kano kanya. We kora subscribe kugira ngo n'ubundi hatazajya hagira ikigucika. Abanyamakuru ba siporo twabashije kumenya amakipe bafana mu Rwanda ni aba bakurikira. Abanyamakuru ba siporo bafana ikipe ya Rayon Sport. N'ubundi Rayon Sport ni imwe mu makipe akunzwe n'abatari bakeya. Hari n'abanyamakuru rero bayihebeye cyangwa se bayifana kuva kera n'ubundi batarinjira mu itangazamakuru, ariko n'ubundi nubwo bakora umwuga wabo nk'abanyamwuga ntibibabuza gukunda iyi kipe yambara ubururu n'umweru. Abanyamakuru ni bande rero? Ni Sam Karenzi ukorera Radio TV10, Jarike Imfura Yacu ukorera BNB FM Umwezi, Jean Paul Nkurunziza ukorera Isango Star, uyu nguyu akaba ari n'umuvugizi wa Rayon Sport, Mahoro Nasri ukorera Flash FM, Ngabo Robin ukorera TV1 na Radio 1, FM Kayiranga ukorera Flash FM, Jado Castar ukorera BNB FM Umwezi, Clarisse Uwimana ukorera BNB FM Umwezi, Mucyo Anta Biganiro ukorera Radio TV10, Isaac Kuradusenge ukorera Keti Radio, Samuel Manishimwe ukorera Keti Radio, Kwizigira Jean Claude ukorera RBA, Rugimbana Theogene ukorera Radio 1, Renzaho Christophe yandika kuri Rwanda Magazine, Eric Tori ukurikiye Imfura yandika ku gihe.com, ariko nabo bandika siporo, Iradukunda Yvonne Karugenge ukorera BNB FM Umwezi, Kayishema Titi Thierry ukorera RBA, Horaho Axel ukorera Radio TV10, Mugabo Annette ukorera Radio TV10, Faustin Mugenzi ukorera Radio TV10, Prince William Kadu ukorera Flash FM, Keza Cedric ukorera Radio TV10 na Jado Dukuze ukorera Royal FM. Ngabo abanyamakuru bafana ekipe ya Rayon Sport. Naho abanyamakuru bafana ikipe ya APR FC nayo ni imwe mu makipe akunzwe cyane hano mu Rwanda. Ni Rugaju Rigan ukorera Radio 1 na TV1, David Bayingana ukorera BNB FM Umwezi, Kalisa Bruno Taifa ukorera Radio TV10, Kazum Clever ukorera Radio TV10, Hitimana Claude ukorera Royal FM, Jado Max ukorera Radio TV10, Jean Claude Kanyamahanga cyangwa se bakunze kwita Kanyizo ukorera City Radio, Ruvuyanga ukorera RBA, Rigoga Roth ukorera RBA, Patrick Habarugira ukorera RBA, Wira Rabin ukorera Radio na TV1, Musdeni
ukorera Isango Star, abo rero nabo bakaba barihebeye ikipe ya APR FC. Reka dusozereze ku banyamakuru bafana ikipe ya Kiyovu Sport, nayo ni imwe mu makipe akuze muri shampiyona y'u Rwanda, imwe mu makipe y'abafana, nayo rero ifite abanyamakuru bayihebeye barimo Axel Rugangura wa RBA, hakabamo Nsengiyumva Sidike ukorera BNB FM Umwezi, hakabamo Habimana Sade wandika kuri Fan Club, hakabamo Ndayisaba Leonidas ukorera Flash FM, hakabamo Kayitankore Dodos ukorera Radio na TV1, hakabamo Uwihanganye Fuadi ukorera BNB FM Umwezi. Kugira ngo abo banyamakuru nibo twabashije kumenya amakipe bafana, gusa n'ubundi tuzakomeza kugenda tubashakira amakuru tunamenya n'abandi basigaye n'ahe makipe bihebeye, nubwo abenshi batajya babitangaza. Iyi ni Zara Magazine TV, wowe kora subscribe kandi no kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu n'amakuru yacu bijye bikugeraho 5 kuri 5. Ciao.